Beberapa Sémbéng telah sukses melaksanakan darmaning negara. Sekaligus dadua ngidang makejang pin provinsi, berarti berkat apa? Persatuan dan kesatuan di Desa Pelabuhan ini yang perlu kita cermati. Uli tuni ngaé pantun lantas. Ke Pelabuhan nglawar Dolong, ke Buléléng nglawar Sulih. Di Pelabuhan ada calon, ngéngkén ané lén-lén bakat pilih. Ini sudah terbuat. Pantun yang kedua. Agropa nglampan. Pantun yang kedua, don gedang, don udu, don naga, don undis, ané cara jani, ané bajang udu, ané tua lebih lais. Ané ketiga, cok kali kodok, ané kocok gending lénok. Jadi kita merayakan kemenangan. Murianan gedé. Heeh. Yén sing matakon, icang sing tepuk dini alamatné. Ini ketakonin. Icang sing paling usaha lo. Hah? Bukan ke Kamerang kelaku. Oke, Pak, kan drika Désa Lepapuané, Pak. Désa apa? Lepapuan nih. Désa apa namanya nih? Pelabuhan, Lepapuan. Mriki pun bener kami yang kaleran kita taken-takenan. Wih, icang dini matakon. Akat ada takonnya, naik nyuwun belék nih. Oh, mak, kali ya, mesti. Sambilangnya ninggal panak. Ini beli mana ketakonnya? Beling, beling apa sih? Sing, sing beling nih. Banyak panak cerik, begitu nyuwun belék. Ini baru disangan ketakonnya, Swastiastu, Bu. Jauh ke metaken. Ring bikin ke jeroné Pak Nyoman Sémbéng. Ini mau disangan drika, Pak, drika. Wih. Kepon aku nemu jam, panakné kebelepung. Terpaksa aku angkut. Bukan ada kebanting, dia bukan. Ya, bawa selalu kadang-kadang layu, kadang-kadang mampu. Tiap hari Sabtu burung punake mewalu. Untuk burung burung tidak pandang bulu. Ikan burung dua telur bersatu. Tukang ibu-ibu yang berwajah ayu. Warna burung. Itu warna burung ini. Adi sedap nih. Maksud kan warna burung ini. Ini baru nih. Ini kan warna burung ini. Coklat abu-abu. Mang, orang itu tuh kuliah. Masyarakatnya rame lagi kan. Om Swastiastu, rahayu tahu ya. Oh, Swastiastu. Panggungnya nyok-nyok kali lampu. Ada ini berjalan. Aduh, nawang yang terlambat, nah. Ada yang terlambat, hujan di jalan ya. Sing udah, Bang. Pakai sing bangun ya. Oh, nenek sing mau. Oh, orang nenek ya kan ke pelabuhan lah, pelabuhan. Busung yuk, nek kalah ini ya. Nenek kamu, waduh, peteng-peteng kamu kan rame ya. Abang kayak gini, jangan ini kepotan artisnya, Bang. Saya itu baru-baru nenek, Bang, yuk, Nek. Oh, apa nama nak mulih kuni, ya, panak-panaknya makejang, ibuknya kuni, gitu. Yang kerja kayak gunung, Nek. Oh, ada umuran lu kayak gitu. Oh, iya, telepon. Ah, iya, telepon. Situ hari ngomong apa? Udah padahal gua sing kesaut-sautin, padahal dia miss call ya. Oh, sing kesautin miss call ya. Oh, kenyal miss call, SMS kayak pir. Aman kebaca SMS, Man. Ayah, oh, pantun nang. Ini mesti pantunan. Oh, sing wani meneng. Pantun aja. Omongan ini. Oh, Bang Tawang kayaknya. Boleh nyampur, nanti cemburu. Eh, gua jatuh banget sih. Nenek ada yang pinju-pinju dong, kelapa ingkang kering dalam almari kita. Apa kau artinya? Tidak jodoh, tidak apa, yang penting Susi datang kemari. Abang tahu beli nasi, usum biung di lawar. Apa artinya? Seduh. Adi beda ini. Sing pantun ada itu memang bahasa seduh. Boleh kan nyari? Iya, maka itu kayak pantun, dia menjunjung. Mandi di papan, papannya kayu jati. Badanku kurus bukan kekurangan makan, selalu memikirkan si jantung hati. Pantun percintaan, oh. Sorry, gimana nih pantun gitu ya, men? Abang sing kami cuma ini apa nang kok? Nah, lu, ada bunyi teleponnya. Oh, nggak berdiri, nggak HP. Nenek nelpon. Eh, nenek nelpon. Dia ganggu nah. Eh, kontrol ya. Oh, ngoran ke pelabuhan terus dia takon. Sukses tuh, Mek. Pelabuhan, oh. Oh, umahné Om Nyoman. Oh, oh, Mek, oh, ih, sukses, Mek. Oh, Om Nyoman, oh, melahirkan putra-putranya. Sukses, ya. Oh, Nova, Komang Nova sama Ketut. Oh, provinsi. Gerindra ya Demokrat, Mek. Ternyata hebat. Aku yang dengar banyak, oh. Yang bareng girang, ya, selamat. Nah, ucapkan selamat, nah. Nah, yang, iya, nak pedang. Yang jelas kan, yang jelas kan, Om Nyoman sukses punya anak gitu. Nah, nah, mulih ya, ya sedang mulih. Nginep ini sehari, sorry. Aduh, gelap ini ya, nah. Namanya, mulih ya, oh, sakit. Sudah, kumpul dulu ya. Cintanya nginep apa, mana masuk, nah. Ini kawan panahnya kayak gini, Oh, main masuk, yang masuk pun rem gini. Aduh, selamat. Selamat buat Om Nyoman.